Na meki mi dede, maar mi no o broko a wet. Mi no o waka go a masra fu mi. Un begrijp? Dati wani taki, zuster. Luku, ala un e miti tranga ten. Ala den lori di yu e si dya e meki moiti. Of wan fu un dyaso no e meki moiti? Wan den brada fu mi. Un e meki moiti toch? Yes, sir. Ala un dya e meki moiti, den lori fu un. Efu wan ten kon san a no e go leki fa a ben gwenti, kande yu wan leki zuster en wan heri afvoer, wan dei yu wan. No, yu abi fu nyan wan bowtu yu wan. No klagen. Un begrijp? Supporter a man fu yu, oké, no, a tranga ten mi o nyan leki san de dati mi o abi fu nyan. Support a man. Efu Susana ben de wan frow san no abi fusutan, san yu denki a bo du? O, mi no wani dede yere, mi o waka go a lori fu mi. Mi e taigi den sem sani e psa now, ma ini tra vorm. Te tranga ten kon, no go du lawlaw sani. Te tranga ten kon, no meki man strati tyanti yu taki a man abi moni anga den sani, dan yu go du anga man om moni. What's up? How you doing? I can talk to you for a little bit? What's your name? No du a sani dati. Un begrijp, zuster?